السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Siz asla hayır elde edemezsiniz. Hatta sevdiğiniz eşyaları Allah yolunda harcamadıkça ve her ne harcarsanız şüphesiz Allah onu iyi bilir. Her müminin bir isteği olur. O hayır yapmak, hayır yaparak Yüce Allah'a yaklaşsın. Yüce Allah bu ayet-i kerimede müminlerin dikkatini şu yöne çekmiştir. Eğer hayır yapmak niyetindeyseniz ki Allah-u Teala'nın rızasını elde edelim diye, o zaman unutmayın, hayır fedakarlık ister. Onun için Allah-u Teala'nın rızası uğruna fedakarlık yapın. Öyle bir şey harcayın ki siz onu en fazla seviyorsunuz. En fazla sevdiğiniz şeyi harcayın. En fazla istifade ettiğiniz şeyi harcayın Allah yolunda. Size en fazla refah veren ve fayda veren şeyi feda edin Allah yolunda. Sizin nesillerinizin geleceğinin süslemek için sizce bir vasıta olan şeyi Allah yolunda harcayın. Bütün bu iyilikler küçük şeyler değildir. Mal, daima insan malı sevmiştir. Yüce Allah dahi onun zikrini yapmıştır. Altın, gümüş, hayvanlar, mal, bahçe, bağ bahçe, bütün bunlar insanlar, bütün bunları çok sever. Ve bunun için insan için bir övünme vasıtasıdır bunlar. Bunlarla iftihar eder insan. Ancak bugünkü maddiyatçı devrinde yeni teknoloji dünyanın değişik ülkelerinde yaşayan insanları yalnız birbirlerine yaklaştırmakla kalmayıp aksine bu teknoloji ve iktisat durumu, iktisat düzeni istekleri dahi çok çoğaltmıştır. Bir insanın elinde fazla para var mı yok mu bunlara bakmadan
isteklerin çok fazla oluşu ve malı çok fazla sevmeleri ve bunun için çaba sarf etmeleri son dereceye ulaşmıştır ki bütün kolaylıklar elde edilsin ve bütün hangi ülkede olursa olsun bütün fayda veren, refah veren eşyaları elde edelim. Özellikle ilerlemiş ülkelerde bu son dereceye ulaşmıştır. Eğer Allah korusun bu ülkelerin durumu bozulursa yahut da savaş durumu olursa o zaman burada yaşayanların durumu nasıl olacak onu insan hatta düşünemez dahi. Kısacası bu arada bir iki söz idi. Ancak her tabakada parayı sevmek ve ihtiyaç adı altında yepyeni eşyaları istemek son dereceye ulaşmıştır. Ve medyadan dolayı ve ticaretlerin genişliğinden dolayı fakir yahut az ilerlemiş yahut ilerlemekte olan ülkelerde yaşayanların dahi bu kolaylıkları bilirler. Bu ilerleme ülkelerde olan ve o ülkelerde dahi en fazla fakir değil ise de en az orta derecedeki vatandaşların istekleri ve eğilimleri yepyeni eşyaları elde etmeye doğru olmuştur. Herkes onları elde etmek ister. Kısacası maddiyatçılık son duruma ulaşmıştır. Bu durumda hayırı elde etmek için şunu sevdiğiniz eşyaları sarf edin diye söz etmek, özverinizi, kolaylıklarınızı feda edin. Genel bir maddiyatçı bir insan için bunlar çok tuhaf sözlerdir. Ve maddiyatçı bir insan diyecek ki bunlar eski zamanın geçmiş sözleridir. Köhneleşmiş. Yahut diyecek ki tamam siz fakirler için sarf edin parayı. Biraz onlara yardım edin. Biraz da verin refah için. Fakat şöyle demek ki en fazla sevdiğiniz eşyayı harcayın demek, isteklerinizi yok edin demek ve diğerlerin istekleri için özveride bulunun demek ya din için fedakarlık yapın demek, bunlar çok gülünç şeylerdir. Ancak dünya bilmez. Bu çağda dahi öyle insanlar vardır. Onlar Kur'an-ı Kerim'in bu talimatını idrak ederler. Buna amel etmeye çalışırlar. Bu çağda dahi öyle insanlar vardır ki yani hayır elde etmek için çaba sarf ederler. Öyle hayır yapmaya çalışırlar ki diğerler için özverinin sonudur o. Öyle bir hayır elde etmeye çalışırlar ki diğer insanlara fayda vermek için daima rahatsız olur. Öyle bir hayır yapmaya çalışırlar ki dini yaymak için mal, can ve vakiti feda etmenin en yüksek seviyelerini ileri sürerler. İtaat insanı daha da ileri seviyeye atar. Ve itaat konusunda demezler ki ben hangi şeyi seviyorum. Ona bakmazlar. O zaman en fazla sevdikleri şey yalnız Allah-u Teala'nın buyrukuna itaat etmek olur. Öyle bir çaba sarf ederler ki takvada onları ileri götürür. Dünya insanları bilmez ki bunlar kimlerdir. Bu öyle insanlardır ki onlar Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in
gerçek hizmetçisi ve zamanın imamı ile birleşerek gerçek hayır elde etme bilgisini elde ettiler. Hayır elde etmek için hayırın en yüksek kulelerinden doğru yolları öğrenmişlerdir. Onlar Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den feyiz bulanlar insanlardır. Resulullah zamanındaki eshabların seviyeleri çok enteresandı. Bu ayet indiği zaman lan tanalu birra hatta tunfiku mimma tuhibbun, bu ayet-i kerime indiği zaman Ebu Talha Ansari Medine'deki ansarlardan zengin bir insan, bir kimseydi. Hurma bahçeleri vardı. En iyi bahçe Beroha'daki bahçeydi. Beroha adlı bir bahçe. Ve Hazreti Talha onu çok severdi. Ve cami Nebevi camisine çok yakındı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o camiye çok giderdi. Fakat bu ayet indikten sonra Hazreti Ebu Talha Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna çıktı ve arz etti. Benim en fazla sevdiğim mal Beruha'daki bahçemdir. Ben onu Allah yolunda feda ediyorum. Bu öyle insanlar idiler ki apaydın yıldızlar idiler bunlar. Ve hayırların yollarını açan insanlar idiler. Bu eshabların örneklerini ileri sürerek bizim bu zamanın imamı bize sık sık bizim dikkatimizi çekmiştir. Mesih Maud Aleyhisselam birçok buyruklarında Kur'an-ı Kerim'in talimatlarını ve buyruklarını apaçık olarak beyan etmiştir. Hayırları elde etmenin bilgisini bize vermiştir. Özverinin en yüksek seviyesi konusunda bize bilgi vermiştir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabların örneklerine tabi olmamızı bize nasihat etmiştir. Dedi ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inananlar için bu örnekleri benimsemeleri pek gereklidir. Bir yerde Hz. Mesih Maud Aleyhisselam şöyle der: İşsiz ve yaramaz şeyleri harcamakla bir insan hayır yaptığını ileri süremez. Hayırın kapısı çok dardır. Onun için bunu zihninize oturtun. Yaramaz şeyleri sarf etmekle hiçbir insan ona giremez. Çünkü açık ayet-i kerime vardır. Lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Bir insan azizden en fazla sevdiği eşyaları sarf etmezseniz o zaman aziz olmanın derecesine ulaşamazsınız. Eğer sıkıntıya girmek istemiyorsanız ve asıl hayırı elde etmek istemiyorsanız o zaman nasıl başarıya ulaşabilirsiniz? Ashab-ı kiram radıyallahu anh boşu boşuna mı o dereceye ulaştılar? Onlar onu elde ettiler. Dünyadaki lakapları elde etmek için ne kadar para sarf edilir ve sıkıntılara girilir. O zaman küçük bir lakap ki insan onunla kalp tesellisi bulamaz, o insanın eline geçer. O zaman düşünün. Radıyallahu anhumun lakabı ki insanın kalbine teselli verer ve kalbine teselli verir ve Allah-u Teala'nın rızasının bir alametidir. Bu boşu boşuna mı onların eline geçti? Asıl şudur ki Yüce Allah'ın rızası gerçek mutluluğun vesilesidir. İnsanın eline geçemez. Gelip geçici sıkıntıya girilmedikçe Allah-u Teala'dan hiç kimse zorla para elde edemez. Mübarektir o insanlar ki Allah-u Teala'nın rızası uğruna sıkıntıyı aldırış etmezler. Çünkü ebedi mutluluk ve ebedi rahat o gelip geçici sıkıntıdan sonra insana nasip olur. Sonra bir mecliste cemaat üyelerini nasihat ederek Hz. İmam-ı Mehdi ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu: dünyada insan malı çok sever. Onun için rüya tabirinde yazılıdır. Eğer birisi görürse
rüyada o ciğerini açarak başkasına vermiştir. Ondan murat maldır. O sebeptir ki gerçek takva ve imanı elde etmek için dedi ki لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ Gerçek hayırı elde edemezsiniz. En fazla şeyi sevmedikçe. Çünkü mahluk ile birlikte mahluku sevmek ve onlar için mal harcamak pek gereklidir. Onun için insan hem cinslerini ve insanların sevgisi o öyle şeydir ki imanın ikinci cüzudur bu. Bu olmadan iman kamil olamaz ve kuvvetlenemez. Bir insan isar etmedikçe başkasına nasıl fayda verebilir? Başkasına fayda vermek ve onun sevgisi için özveri pek gereklidir. Ve bu ayet-i kerime لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ bu ayet-i kerimede aynı özverinin talimatı buyurulmuştur. Onun için malı Allah yolunda harcamak dahi insanın saadeti ve takvayı elde etmenin en yüksek seviyesidir. Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh'ın hayatında Allah-u Teala'nın vakfı oydu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ihtiyaçtan bahsetti ve onlar bütün ev malını Resulullah'ın huzuruna getirdi. Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam hazırladığı cemaat bunları dinleyerek, bu sözleri dinleyerek demediler ki dinlediler ve ağzını çevirdiler ve dikkatini başka yöne çevirdiler. Hayır. Aksine bunları dinledikten sonra en iyi özveriler yaptılar. Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam birçok yerde, birçok meclisinde bundan bahsetmiştir. Bir seferinde Mesih Maud aleyhisselam dedi ki cemaatin özverini görünce ben görüyorum ki yüzlerce insan bizim cemaatimizdedir. Onların bedeninde elbise dahi zor olur. Pijama dahi zor bulurlar. Örtünebilmeleri için bir çarşaf dahi zor bulurlar. Onların bir malları yoktur. Ancak onların sonsuz ihlası ve iradeti ile, sevgiyle insan hayret eder. Sonra bir seferinde dedi ki her ne kadar ilerleme bizim cemaatimizde bulunursa o bütün çağda, dünyada hiçbir yerde yoktur. Onun için kendisinden direkt olarak fiyat bulanlar böyle bir dereceye ulaştılar. Ve kendisinden kendi rızasını elde ettiler. Fakat bu ihlas ve vefa zamanın bitimiyle sona mı erdi? Hayır. Söylediğim gibi bugün dahi öyle insanlar Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın cemaatinde mevcuttur. Erkeklerde ve kadınlarda ve çocuklarda dahi vardır. Onlar ihlas ve vefada çok ileri seviyededirler. Birkaç yerde değil, mahsus özel yerde değil, onun binlerce örneği vardır. Ve dünyanın değişik ülkelerinde onlar vardır. لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ ayet-i kerimenin iyi gerçek olarak anlarlar. Onlar özveride ilerlemektedirler. Eskiler dahi vardır ve yeniler dahi vardır. Bunlar arasında. Onlar Ahmediye cemaatine girdiler. Az zaman önce cemaate girdiler. Öyleler dahi vardır ki belki birkaç ay önce cemaate girmişlerdir. Onların en fazla onların sevdikleri şey dünyanın istekleriydi. Fakat Ahmediye cemaatine girdikten sonra din uğruna kendi sevgili mallarını yahut ellerinde her ne varsa onu feda etmeye hazırlandılar. Bu inkılaptır. Bu çağda Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam bunu yaratmıştır. İnsanların istekleri değişir ve Mesih Maud aleyhissalatü vesselam bugün dahi
onlara sadık gelir. Bunları görünce insan hayret eder. Öyle insanlar var ki onların özverilerini görünce insan hayret eder. Bu ihlas sahibi kimselerin birkaç örneğini ileri sürüyorum. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi belki zorla bedenleri üzerinde elbise dahi zor olur. Fakat ihlas ve vefada ileri seviyededirler. Onun bir örneğini ileri süreceğim. Bu örnek bir kadının örneğidir ve öyle bir kadın ki kördür, zavallı. Sierra Leone'dan bizim müballik yazıyor. Burada bir cemaat vardır. Ambaro. Orada kör bir kadın yaşıyor. Tehrik-i Cedid'in çandasının 2000 vereceğini söz verdi. Çanda almak için yanına gittiğimiz zaman dedi ki ben önceden beri çandayı vereceğini korkuyordum ve fakat benim kör olduğumdan dolayı benim gelirim azdır ki ben o çanda vereyim. 2000 lyon para vermek zordu idi benim için. Fakat ben söz verdim, ben mutlaka onu eda edeceğim. Çanda vermek için bir gün irade etti ki borç alsın bir gayri Ahmedi bir kardeşten. Fakat o inkar etti kadın. Sen körsün, senin gelirin yoktur. Sen bana geri verebilecek misin, veremeyecek misin? Onun için sana vermiyorum. Bunun üzerine o kör kadın çok üzüldü. Ve dedi ki çanda almak için Tehrik-i sekreteri gitti ve o da dedik biraz sonra gelin ve bu arada dua etmeye başladı. Bu arada bir ecnebi bir erkek geçti, o evin dışında oturuyordu. Oradan geçti, onu seslendi, ona dedi ki benim elimde bir elbise vardır, başımın üzerine almak için sen 2 milyona al. Halbuki diyorlar ki 10-15 milyon parası vardı. Sen niye o kadar ucuz satıyorsun? O kadın dedi ki ben çanda Tehrik-i Cedid vermeliyim ve benim elimde para yoktur. O ecnebi onu satın aldı ve 2000 lyon verdi o kör kadına. İyi bir insandı. Sonra onu geri verdi ki bu benden senin için hediye olsun. Afrika'nın uzak yerinde kalan kör bir kadının ihlası budur. Şüphesiz bu ihlas Allah-u Teala tarafından kalbine konmuştur. Başka bazı olaylardan bahsedeceğim. Hindistan'daki Rajasthan bölgesinden oradaki müballik inçar yazıyor. Burada bir cemaat vardır Bolabali. Ben oraya gittim tur için. Orada bir dost 65 yaşına yakındır, hastadır ve bir geliri yoktur. Senede 100 gün işçilik bulabiliyor. Onun karısı ev için ev malzemesi için çalışıyor. Evin durumu kötüydü. Mal fedakarlığı konusunda dikkat ettiysen az bir fedakarlıktır bunun dedik. 1050 rupi çanda verdi. Biz dedik ki ben hayret içinde kaldım, sordum. Sizin ev durumunuz iyi değil. Fakat buna rağmen çok büyük meblağ veriyorsun. Ben dedim ki siz bu paradan mal sekreteri diyor. Her kim para almak istiyorsa dedim ki sen bundan biraz kendinde tut. Ağlamaya başladı. Ve dedi ki ben bu parayı Allah-u Teala'nın rızası uğruna topladıydım ve Allah-u Teala'nın parasıdır. Benim için dua edin ki Allah-u Teala bana sağlık versin ki ben bundan daha fazla Rabbimin huzuruna para verebileyim. Sonra ihlas ve vefada ilerlemiş olan başka bir ihlas sahibinin olayı, zenginleri bu sarsan bir olayıdır. Benin'in amiri yazıyor. Burada Kotonu cemaatinin başkanı, sadr cemaatine Tehrik-i Cedid çandası verenlerin Filistin'i gönderdi. Eski bir Ahmedi dost. Adı dahi yazılıydı çanda verenler arasında.
Onun dikkati çekildiği zaman bir gün merkeze geldi ve dedi ki siz gördünüz mü bir haftadan beri bir insan yemek yememiş olsun. Diyor ki ben bütün gece fakirlik öyledir. Ben bütün gece ağladım. Ben Tahrik-i Cedid çandası vermeliyim ama benim yanımda para yok. Belki Allah-u Teala beni sınıyordur. Onun için az bir para Tahrik-i Cedid çandası olarak verdi ve dedi ki benim elimde şu anda yalnız bu kadardır. O parayı dahi belki birisinden borç almıştır. Çandayı verdi ve kendi açlığını gidermek için demedi. Bir şey yapmadı. Ben ona yardım için bir para verdim. Sen çanda ne vereceksin? Ben sana yardım edeyim dedi. Para verdim yardım olarak. O 10.000 frank sifa hemen geri verdi ve dedi ki benim çanda benim amme çanda bakidir, sen onu al. İhlas ve vefa budur. Beden üzerinde elbise yok fakat ihlas da çok ileri seviyededirler. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam söylemişti. Bunun örneğidir. Sonra Naib Vekilul Mal Kadiyan'dan yazıyor. Ahmediye cemaati Hudiyatör her isim neyse orada Cuma hutbesinde Tahrik-i Cedid'in önemi beyan edildi. Ve Hz. Müslim Maud radıyallahu anh'ın sesine lebbek yapanların bazı örneklerinden bahsedildi. Bunun üzerine oranın cemaatinin Sadr Lacna İmaillah Cuma'dan sonra evine gitti ve bir bilezik, altın bilezik çıkararak Tahrik-i Cedid çandası olarak verdi. Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaatin bayanlarında dahi din ihtiyaçları için kendi gümüşlerini vermek dahi birçok örneği vardır. Her yerde biz onu görebiliyoruz. Dünyanın değişik yerlerinde yaşayan kadınların bu ruhu, bu ortak bir değerdir. Din uğruna sevdikleri mücevherleri feda ederler. Ve bugün yalnız Ahmedi bayanların özelliğidir bu. Almanya'nın Nasyonal Sekreteri Tahrik-i Cedid yazıyor. Burada bir cemaat Hana'da Tahrik-i Cedid olarak bir seminer yapıldı. Seminer bitince bir arkadaş kendi karısının mücevherini getirdi. Tahrik-i Cedid bürosuna geldi ve anlattı. Dedi ki seminer biter bitmez biz evimize gidiyorduk. Ben karıma dedim ki ben kendi sözümü verdim. Sen de bir şey söz vermiş miydin? O dedi ki ben Kur'an-ı Kerim'in talimatı lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbuna göre özveride bulundum. Karısı bütün izdivaç, evlilik mücevherlerini verdi çanda olarak. Lahor'un amiri yazıyor. Bir bayan Tahrik-i Cedid çandası veriyordu çok yüksek seviyede. Fakat yine de kendisine daha fazla çanda vermesi konusunda rica edildi. Hemen odasına gitti ve mücevherlerin bir kutusunu getirdi ve dedi ki bütün bunlar Allah yolunda ben vermeliyim. Onlardan bileziklerini çıkardı. Altın bileziklerini ve çanda olarak verdi. Tahrik-i Cedid çandası. Şimdi bakın bir kadın Hindistan'ın güneyinde kalıyor. Değişik kabileler, değişik insanlar, değişik kavimler, dilleri ayrı. Birisi Pencap'ta yaşıyor. Üçüncüsü Almanya'da yaşıyor. Fakat fedakarlık ruhu ve düşünce aynıdır. Bu birliktir. Bu özverinin örnekleridir. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam cemaatinde bunları yaratmıştır. Bu Allah-u Teala'nın lütuflarıdır. Ki Ahmedilere Allah-u Teala bu lütuflarda bulunur. Afrika'nın ülkesinin bir ihlas sahibi bir kimsenin olayını beyan ederek oranın muballiği yazıyor. Mali regionunda görevlendirildi. Orada cuma namazından sonra muallim bey adamın birisini getirdi, benimle görüştürdü. Bu Mollaların en büyük ailesindendir ve cemaate girmiştir. Dedi ki ben çanda vermek için geldim. Ben bugün radyoda Halifetul Mesih'in hutbesini, çanda konusunda onun hutbesini dinledim.
Diyor ki ben ona infak fi sabilillah'ın bereketlerini anlatmak için ayet-i kerime lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun anlattım. Çok hayret içinde kaldı ve dedi ki ben radyoda dinlediğim hutbede aynı ayet-i kerime dinlediydim. Ben 5000 sifa çanda vereceğimi düşünüyordum. Fakat daha sonra şeytan benim kalbime vesvese koydu. Yalnız 2000 sifa yeterlidir diye. Fakat şimdi siz aynı ayeti bana tekrar okudunuz. Ben inandım ki bu Allah-u Teala'nın düzenidir. Ben şimdi 5000 sifa çanda vereceğim. Bunun üzerine 5000 sifa çanda verdi. Nev mübayiler mal fedakarlık konusunda çok ileri seviyededirler maşallah. Yüce Allah fedakarlık yapanlara nasıl lütuflarda bulunur ve nasıl onların fedakarlıkları meyve bulunur ve onların imanı ve ihlası daha da ileri seviyeye gider. Onun birkaç örneğini ileri sürüyorum. Kongo'dan adamın birisi beyan ediyor. İbrahim Bey, ben bir sorumlu birisiyim ve çiftçilikle uğraşıyorum. Eskiden ben az para veriyordum. Fakat ben çanda vermeye başladığımdan beri benim ürünüm çok çoğalmıştır. Çandanın önemi benim önüme açılmıştır ve ben çanda vermeye başladım. Ondan dolayı benim hayatım değişmiştir. Sonra bir bayan Kongo'dan Meryem adlı birisi beyan ediyor. Ben de çiftçilikle uğraşıyorum. Her seferinde üründen sonra çanda vermeye başladım. Ve benim tecrübemdir. Çanda verdikten sonra benim gelirim 2 kat oluyor. Sonra Kongo'dan bizim müballik yazıyor. Bir Ahmedi adlı bir dost var. Ahmet adlı. Çanda vermesi konusunda denildi kendisine. 20 bin frank yazdırdı. Halbuki o günlerde işsiz idi. Fakat isim yazdırdıktan sonra bir hafta sonra iş buldu ve bu günlerde menajer olarak, müdür olarak görev yapar ve çanda veriyor. Ve diyor ki bütün bu çandanın bereketidir. Sonra Naib Vekilul Mal Kadiyan'dan yazıyor. Kerala'nın bir cemaati Pethaprer'im. Oradaki bir dost telefon üzerinde anlattı. Benim hakkımda dedi ki Tehrik-i yeni yılını ilan etmiştir. Ve Afrika'nın hutbemde ben örnekler vermiştim. İlah sahibi kimselerin fakirliklerine rağmen çanda Tehrik-i para verdiler. Biz de güç sahibiyim ben. Bunun için dedi ki benim çanda 200 bin azdır. Onu ben 500 bine ulaştırmak istiyorum. Onu diyerek ağlamaya başladı. Ve sözü tamamlamak için dedi ki bana Emirül Mu'minin'e mektup yazdı. Hayır duamı almak için. O belli bir müddet sonra Kerala velayetini turunu yaparken Vekilül Mal diyor. Naib Vekilül Mal kendisiyle görüştüm. Parasını tamamen verdi ve dedi ki Tehrik-i Cedid'in çandasını çoğalttıktan sonra Allah-u Teala benim işime çok bereket vermiştir ve benim şimdi o kadar fazla işim vardır ki ben onu kontrol dahi zor kontrol ediyorum. Sonra İnspektör Tehrik-i Cedid İbrahim muhasebeci Karnatak'tadır. Diyor ki Gulbarga'nın bir cemaatinin bir hizmetçisi Müslim Maud radıyallahu anh'ın sesine lebbek diyerek bir aylık gelirini 73.600 Tehrik-i Cedid verdi. Fakat para vermek konusunda çok ilerleterek 100.005 küsur para verdi. Allah-u Teala kendisine bir mucize gösterdi. Adamın birisi büyük para vermesi lazımdı. Birçok defa sorduktan sonra artık o para vermeyeceğini düşünüyordu. Fakat bir gün aynı kendisi o adam geldi ve mazeret ileri sürerek bütün parayı çanda olarak verdi. Mal fedakarlıkla imanları nasıl kuvvetlendirir? Dünyanın değişik yerlerinde onun örneklerini görmemiz mümkün. Özbekistan yeni nev mübayi bir dosttur oranın. Vahid Bey diyor ki ben
uzun zamandan beri Moskova'da yaşıyorum ve bir zannediyorum ki bu sene ben ne kadar gelirim olacak. Fakat bu sene ben biat ettiğimden beri, çanda vermeye başladığımdan beri benim gelirim çok çoğalmıştır. Hayret verici bir şekilde. Geçen 13 senede ben o kadar gelir elde etmemiştim. Bu senede elde ettim. Ve şimdi kesin olarak inanıyorum ki bu Allah-u Teala'nın yolunda mal vermenin bereketidir. Burkina Faso Kaya Region'un muballiği yazıyor. Bir köydeki bir cemaatin bir üyesi bir gün Muallim Bey'in yanına geldi ve dedi ki hacca gitmek niyetinde var fakat daha tam parası yoktur. Muallim Bey ona dedi ki siz çanda vermeye başlayın. Allah-u Teala sizin mal durumunu da düzeltecek ve hacca gitmen sağlayacak. Ondan sonra çanda vermeye başladı aksatmadan. Belli bir müddet sonra anlattı ki Allah-u Teala onun isteğini kabul ettirmiştir ve hacca gitmek için bütün düzenlemeler yapılmıştır. Ve dedi ki bütün bunlar çandanın bereketiyle olmuştur. Şimdi o hac yaptıktan sonra geri gelmiştir ve çanda aksatmadan veriyor. Burkina Faso'nun bir cemaati din sadrı anlattı. Burkina Faso'daki bir cemaatin sadrı dedi ki bir adamın evinde darlık vardı. Para az oluşundan dolayı bir iş tamamlayamadı. Aynı sene Burkina Faso celsasına gitti ve orada mal fedakarlık konusunda dinledi ki eve gider gitmez ben mutlaka çanda vermeye başlayacağım. Geri kalan çandayı dahi vereceğim. Geri gelir gelmez önce bakaya çandasını verdi. Geri kalanı ve ondan sonra gelecek için mutlaka çanda vereceğini söz verdi. Daha bir ay dahi geçmemişti ki bütün evlikteki zorluklar hallolmaya başladı ve proje dahi tamamlandı ve bütün bu çandanın bereketi çanda vermek neticesinde olmuştu. Kanada'nın amiri yazıyor. Adamın birisi bir mal konusunda 250 bine yakın zarara girdi. Biz ona dedik ki sen çanda tam olarak ver. Aksatmadan bununla senin malın bereketlenecek. Açık olsun ki amme çandasını vermek dahi pek gereklidir. Ondan sonra çanda vermeye başladı. Lazımi çandalar. Diyor ki belli bir zaman önce ben Müslim Maud radıyallahu anh'ın bir yazısını okudum. Tehrik-i Cedid'in çandası ilk aylarda vermemiz lazım. Buna göre ben yıl başında dahi çanda vermeye başladım. Ve geçen 3 seneden beri her yılın başında ben çanda veriyorum. Bunun neticesinde Allah-u Teala bana lütfetmiştir. Benim bütün param yok olmuştur. Borcum ve malım dahi çoğalmıştır. Şüphe yoktur ki Allah-u Teala'nın yolunda mal harcamakla Allah-u Teala mutlaka lütfeder. Kanada amiri diyor ki adamın birisi işe girdi ve $1000 çanda vereceğini söyledi. Tehlikeli çandası. Bunun dendi ki gelecek sene sen çoğaltmalısın. En az $5000 vermelisin. Ve dua için bana dedi ki sen mutlaka huzura mektup yaz. Hayır dua almak için. Allah-u Teala onu tamamlamayı sana nasip eylesin. Senenin sonunda mal sekreteri para almak için yanına gittiği zaman dedi ki Allah-u Teala benim işime çok bereket vermiştir. Ve ben bu sene 5000 vereceğim. Gelecek sene yerine bu sene vereceğim. Ve daha da çaba sarf edeceğim ki bunu çoğaltayım. Amerika'nın amiri yazıyor. Bir cemaat, Seattle'ın cemaati ki bir arkadaş diyor ki 1974 senesinde biz Pakistan'da ve 1984 senesinde ateşe verildi bizim iş yerlerimiz. Her ne sefer ateşe verildiyse Allah-u Teala bizim mallarımıza çok bereket verdi ve bu sene $100,000 vereceğini söz verdi ve dedi ki Allah-u Teala'nın lütfuyla o kadar şimdi geniş bir işi vardır ki daha önce asla onu düşünemezdi dahi. Aynı şekilde Chicago'dan adamın birisi bir çek getirdi. 38.400 küsur para yazılıydı. Biz ona sorduk. Bu özel niye yazdın bu parayı? Cevap verdi ki bu benim ne kadar param var idiyse benim hesabımda hepsini veriyorum. Öyle insanlar dahi vardır.
ki bu ilerlemiş dünyada kalmalarına rağmen Allah yolunda mal harcarlar ve her şeyi verirler. Yeni gelenlerin dahi ihlas ve vefa konusunda ilerlerler. Arap ülkelerindeki bir dost vardır. Kasım 2011 senesinde biat etti. Mahal sekreteri ona sordu. Sen ve senin karın ne konuşuyordunuz birbirinizle? Ahmediye cemaatidir. Mahal sekreterine soruldu. Dedi ki her ikisi konuşurdu karı koca. Ahmediye cemaatidir ancak ki en fazla Allah yolunda mal harcar. Onun için bunlar vasıtasıyla Allah yolunda mal harcamamız lazım. Allah-u Teala'nın lütfuyla şimdi onun karışı dahi eskiden Ahmedi değildi. Şimdi biat ederek cemaate girmiştir. Ve bu sene her ikisi karı koca 14.000 sterline yakın tehdikeciliği çandasını verdiler. Bu yerel cemaatlerden herhangi bir aileden en büyük meblağdır. Londra regionun amiri yazıyor. Worcester Park cemaatinin tehdikeciliğin hedefini tamamlamak için biz söyledik. Bir aile tatile çıkmak için para toplamıştı. Onların hepsini tehdikeciliğe verdiler ve bir yere gideceğini bütün izinlerini evlerinde geçirdiler. Mal fedakarlığı konusunda erkekler, kadınlar ve çocukların birçok olayları vardır. Bu zamanda, bu çağda söylediğim gibi dünyanın eğilimleri, dünya lezzetleri ve refahlarıdır. Fakat Ahmediler Allah-u Teala'nın rızası uğruna fedakarlık yaparlar. Uganda'dan bir müballik yazıyor. Biz Boso cemaatinin bir üyesine tehdikeciliğin çandasını tamamlamak konusunda dikkatini çektik. Hemen elinde bir şey yoktu. Elinde bir tavuk vardı. Onun parasını verdi çanda olarak. Ve dedi ki şu anda benim başka bir meblağım yoktur. Çocukların okul masrafını dahi vermeliyim. Onu daha sonra vereceğim. Önce sen benim ve benim ailemin çandasını alın. Amerika'nın Nasyonal Tehdikecilik Sekreteri yazıyor. 11 yaşındaki bir çocuk bir video satın almak için para topluyordu. Genellikle o yaşta videoya çok alışık olurlar çocuklar ve video oyunları dışında bir şey göremiyorlar. Fakat tehdikeciliği çandası kendisine anlatıldığı zaman video oyunu satın alacağına $100 toplamıştı. Hepsini çanda olarak verdi. Böylece o çocuk dini dünyadan üstün tutmak sözünü ifade etti. Bunun dışında birçok çocuklara cep masraflarını çanda olarak verdiler. Amerika gibi bir ülkede çocukların bu düşüncesi şüphesiz methedilmeye değerdir ve öyle ana babaları Allah-u Teala şükür etmelidirler. Ve şükür etmenin yolu şudur ki kendi ibadetlerinin ve ezberilerinin seviyelerini daha da yükseltsinler. Uganda'dan Ganga regionun muballiği yazıyor. Bizim regionun bir cemaati Naçere bir çocuk namaz öğrendi ve şimdi orada namaz kıldırıyor kendi evinde ve cuma namazını dahi kıldırıyor. Amir Bey ona teselli vermek için ona bir mükafat verdi. Hemen o parayı tehdikeciliği çandası olarak verdi. Ondan sonra belli bir müddet sonra bir çocuk bir cenazeye katıldı. Orada namaz vakti geldi ve o çocuk çok güzel bir şekilde ezan okudu. Ondan sonra adamın birisi ona para verdi. O parayı dahi tehdikeciliği çandası olarak hemen verdi. Bu çocuğu görünce o cemaatin diğer çocukları dahi çanda verme arzuları çoğalmıştır. Ve bazı çocuklar dediler ki biz mutlaka işçilik yaparak para vereceğiz. Fakir insanlardır, küçük köyler. O cemaatin 6 çocukları verdikleri sözden daha fazla çanda verdiler. Dünyanın her köşesinde Allah-u Teala böyle ihlas sahibi kimseleri Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a vermektedir. Onlar özverinin ruhunu anlıyorlar. Allah-u Teala dua ediyorum bu ruh daima ilerlesin ve herkes takvada dahi ileri adım atsınlar.
Bu şunda ben Tehrik-i Cedid'in yeni yılını ilan ederek geçen senenin raporunu dahi sunuyorum. Allah-u Teala'nın lütfuyla Tehrik-i Cedid'in 81. sene bitmiştir 31 Ekim'de ve 82. senesi başlamıştır. Biz ona girdik şimdi. Ve gelen raporlara göre şimdiye kadar bu sene Tehrik-i Cedid'in mal nizamında tam 92 aşağı yukarı 1 milyona yakın olmuştur. Geçen seneden 700 bin daha fazladır. 9 milyon ben hesabını yapamadım. Pakistan'da Allah-u Teala'nın lütfuyla orada en yüksek seviyeyi tutuyorlar ve onlar birinci derecededirler. 9 milyon küsur para toplanmıştır. Dış cemaatlerde Almanya birinci derecededir. Allah-u Teala'nın lütfuyla Almanya'da özveri ruhu çoktur. Orada camilerin yapımı için dahi özveride bulunurlar ve çok ileri seviyede para verirler ve çaba sarf ederler ki her yerden rahatsız olarak insanlar yazarlar. Dua edin bizim cami yapılsın ve onun için her özveri için hazırdırlar. Fakat diğer özverilerde dahi tam olarak ortak oluyorlar. Allah-u Teala hepsini mükafatlandırsın. İkinci derecede İngiltere'dir. Üçüncü derecede Amerika. Dördüncü derecede Kanada. Beşinci derecede Avustralya. Altıncı Hindistan. Yedinci derecede Orta Doğu'nun bir cemaati. Sekizinci Endonezya. Dokuzuncu yine Orta daki bir cemaat. Sonra 10. Gana. Gana çok eskilerden öne gelmiştir ve eskiden İsviçre 10. derecedeydi. Şimdi 11. dereceye geçmiştir. Ve Gana bu sene yüzde bakımından, yerel para bakımından en fazla parayı elde ettiler. Oradaki cemaati çanda vermiştir. 60 fund %60 çoğalma olmuştur. Avustralya ikinci derecede parayı elde ettiler. Ve sonra Arap ülkeleri vardır. Kanada ve diğer ülkelerdeki insanlar vardır. Orta Doğu'daki insanlar. Ve cemaatler vardır. Kişisel çanda vermek bakımından iki Arap ülkesi dışında birincisi İsviçre'dir. Daha önce de birinci oluyordu. Şimdi Arap ülkelerinde mal fedakarlık ruhu daha da çoğalıyor. Kişisel para bakımından, çanda bakımından Amerika 4. derecedir. Avustralya 5, İngiltere 6, Almanya 7. derecededir. O Norveç'te dahi ilerleme olmuştu. 9. sıradadır. Sonra küçük cemaatler arasında Singapur, Finland, Japonya ve Orta Doğu'nun 4 cemaati zikredilmeye değerdir. Afrika ülkelerinde en fazla çanda verenler Gana, Nijerya, Mauritius, Burkina Faso, Tanzanya, Gambiya, Benin'dir. Toplumsal sayı bakımından ben her sene söylüyorum onu çoğaltın. İster az bir para versin alamet olarak. Cemaate hedefleri verilmişti bunun için. Bu sene Allah-u Teala'nın lütfuyla Tehrik-i Cedid'e katılanların sayısı o 1 milyon 300 bin küsur olmuştur ve bu sene 100 bin insan daha fazla katılmıştır çanda verenler. Avustralya çok ilerlemiştir. Aşağı yukarı %94. Kanada çok çaba sarf etmiştir. %91. Hindistan dahi çok çaba sarf etmiştir. Onların raporu gelmemiştir. Belki buna yakındır onlar. Rapor göndersinler, göndermedilerse. Bunun dışında Afrika'nın ülkelerinde bu çok iş yapılmıştır. Mali bu sene çok iş yapılmıştır. Burkina Faso, Kongo, Brazil, Guinea Conakry, Kamerun, Ghana, Senegal, South Afrika. Eskisinden, Güney Afrika eskisinden daha fazla katılmışlardı çanda vermek konusunda. Birinci daftar evvel 5000 küsur
çanda veren vardı. Onlardan 85 hayattadılar ve çandalarını verirler. Geri kalan 800 küsur onların varisleri vefat etmişlerdir ve varisleri çanda veriyorlar. Pakistan'ın 3 cemaati, birinci derecede Lahore, ikinci derecede Rabwa, üçüncü derecede Karachi ve para elde etmek için İslamabad, Multan, Quetta, Peshawar, Hyderabad, Mirpur Khas, Dera Ghazi Khan, Bahawalpur, Bahawalnagar ve Jhang. 10 il büyük Sialkot, Faisalabad, Sargodha, Umarkot, Gujranwala, Gujarat, Toba Tek Singh, Mirpur Azad, Kashmir, 7. derecede Okara 8, Nankana ve Sangar 9. ve 10. derecede. Geçen seneye göre bu cemaatler çok para verdiler. Küçük cemaatler Hyderabad, Gatialiyan, Şehzadpur, Kokar, Garbi, Kunri, Chatno, Panyar, Sahiwal, Bashirabad, Nayatpur, Bhattiyan. Almanya'nın 10 cemaati Neuss, Rodelmark, Rüsselsheim, Köln, Nida, Mehdiyabad, Neuisenberg, Friedberg, Dreiesch ve Koblenz. 10 lokale imarat Hamburg, Frankfurt, Groß-Gerau, Darmstadt, Wiesbaden, Mannheim, Moorfelden, Ditzenbach, Riedstadt, Offenbach. Amerika'nın cemaatleri Silicon Valley, Detroit, Los Angeles, Seattle, Central Virginia, Harrisburg. İngiltere'nin Londra B, Midlands, North East ve South. Kişisel para bakımından İslamabad 1. derecede, Midlands, South East, South West, North East ve Scotland, İskoçya. Para vermek bakımından cemaatin ilk cemaati Masjid Fazıl Camii, Regents Park, Worcester Park, New Malden, Gillingham, Birmingham South, Thornton Heath, Wimbledon Park, Bradford ve Glasgow. Küçük cemaatlerde birincisi Leamington Spa, Wolverhampton, Span Valley, Coventry, Newcastle. Küçük cemaatler para vermek bakımından Devon, Cornwall, Leamington Spa, Span Valley, Swansea, Wolverhampton. Kanada'nın cemaatleri Calgary 1. derecede, Peace Village, Toronto, Vaughan, Vancouver. Evvelde bakımından zikredilmeye değer Leamington, Durham, Saskatoon, South Milton, Georgetown ve Ottawa West. Avustralya'nın 10 ilk cemaati Castle Hill, Melbourne South, Wisburn, Logan, Brisbane South, Canberra, City Canberra, Adelaide South, Leamington, Blacktown, Malden Park, Newtown, Malden Park. Hindistan'ın ilk cemaati Kerala, Hyderabad, Calicut, Kerala, Qadian, Ethapiram, Kerala, Keranul, Kerana Town, Pangadi, Kerala, Kolkata, Bengal, Bangalore, Karnataka, Solor ve Tamil Nadu. Ve öz veri bakımından Hindistan'ın 10 vilayeti Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, Andhra Pradesh, Jammu Kashmir, Odisha, Punjab, Bengal, Delhi, Maharashtra. Allah-u Teala bütün bunlara ortak olanların mallarına ve çok bereket versin ve ihlaslarını daha da çoğaltsın. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله